Esselamu Aleykum vatandaşlar. Şun 10-ci nayafır 2020-ci yil ben Muhammed Diyoji Kanada'da. Düyün 9-ci nayafır günü Azerbaycan milen Ermenistan'ın arasında saglaşeniye ol çettili, uşi yatırdili. Ermenistan'ın armiyeti <coughs> Azerbaycan'ın ün <coughs> Batıvalan teritoriyatını e, teritoriyatından çıkmağına boyun molli ve Azerbaycan'ın e, Azerbaycan'ın ayratin teritoriyatı bolon ün e, teritoriyatı bolon ve şun aralığına Ermenistan'ın yeri var yerine bir koridor koyup Azerbaycan öz teritoriyasına arkayın gidikkeleri geleri yani, ona da boyun bulur. Ve şu ondan başlar, Ermenistan öz koşunlu Azerbaycan'ın teritoriyasından çıkarmalı edildi. Orsiyadam iki mün tane öz parakati, oroyici uyuşlarını döküp, şota da parakatçılığa seyretmeli olurum. Azerbaycanın prezidenti Azerbaycanlı yaşayan Ermenlin meselesini beylikki grajdarlar bilen deň derecede teretmäge, oşolong hak hukuklaryny kanatlandyrmaga oňa da teredir diýip söz berdi. Bir <coughs> türkmenstanlar, türkmenler öz Azerbaycan qarynaşlamady şu üstünlük bilen şu yeniş bilen türk yürekten gutlaýa Türkmenistandalar dünýäni dürlük unjak ýer bu bütün türkmenler Azerbaýjan halkyny goýnaldy bizin kahraman oňaýlymy Türkiýede de Istanbul şäherine ýerleşen Türkmenistan hemkonsullugyny ününe varıp, o taýda öz Azerbaýjan garnaşlaryny gollamak üçin we türkmeni eýläp oturan jinayetkarlyň tefin çykarmany oturmagyny tefin çykarmany oturanlaryna protest geçirip şu taq bardy. Yöne şolan iki tane tehadir eee departatsion lagerde taqlandy. Men o olara da şu taýdan Cuma sapara olara da kutlayan. Tire olum isleglerem şun nonu var ki Azerbaycan vatandaşlamı öz yurdunu eye çıktın. Örni öz teritoriyasını batı valan Ermenilerin şu gitmeklerini ardu ötüyedin. Hormatlı vatandaşlar. Şu uruş başlanına men öz pikirimi ayrıptım. Men pikirim boýunça Ermenistan hukmen şu territoriýadan çykmaly, täbäbi her bir ýurdun bitewligi ol ýurdun öz ýeri öz territoriýasy. Hiç bir döwletiň haqqy ýok dünýä tarapyndan kabul eden territoriýany yani. diňe bir täbäp bilenki ki, ýeldeşlemiz şu taýda ýaşaýar. şolor olacak tip o teritoriye girmeye, o yurdu bahvalmaya hakkı yok. Eğer şol pıkırdan uğran gidildi, bütün dünya uruşa giriyor. Dünyanın hem meyurtlarını İslendik teritoriyan ala dürlü halkla yaşıyor. Dürlü milletle yaşıyor. asırlar boyunca yaşak geliyor. Şol için hiç var Urşfülen ya başka teritoriyan basval bilen o halkı ya öz iyileşlene kömür ettiğinde kaytam oları o da okladan kazakmın. Şu sebeptenim Ermenistan'ın ol eden işi yani biz öz ildeşlimiz kollocak deyip öz koşunu getirip Azerbaycan'ın teritoriyatını almak ki om hem maral hem dünyadaki bar düzgün moyunca hem de daha da karşı gülü. Yöne her bir devletin hakkı var başka yumurtlardaki yaşayan öz ildeşlerini kollamağa. Olun hak hukuklarını şu yaşayan yurtlarındaki devletli neil derecede yetiriyenle onu yörekte pretenze pretiyavit etmek, öz ildeşlerini kollamak ve öz ildeşlerine, ildeşleri bilen, edebi, kulturunu, ferhengi, ara atnaşı kaçmanı, o olabilen yakin, aragatnaşı qurmanı olon haqı wadı. Yürüyte şolara beyleki devletlerde yaşayan öz iddeşlerine üns vermek, olara yenillikler döretmek gelip gitmeni, okumağa, <laughs> aragatnaşı kaçmağa ol haqı wadı. <laughs> Yöni Ermenistan'ın edeni bir teritoriyani batmalmakdan awar. Şo sebeptenim, Bi Ermenistana Azerbaýjanym territoriýasyny çykmagy çykmagyny isledim. Ýöne bir ýurtda yani hem hiç separatçylyk boljak Eger bir ýurt hem hiç öçde boljak Eger bir yuwurdun halqi baxtli aşa joq bolsa, onu bir etati yerine yetirmel lazım. Odam adam hukuklar deklarasiyasi. Yani yuwurdun içinde kanun hiç yerli tapawut o yuwurdun içindeki yaşayan adamlar milletine qaramadan, jinsine qaramadan, fiati qarayışına qaramadan olor kanunun engini öngünne tut tutmalı. O sodan hemme hak hukuklarını yerine getirmeli. Ikinci da, şu yurdun içindeki yaşayan grajdallar, şerventler on milletine, cinsine, anamına karayışına karamazdan dövlen dolonduruşuna hemme taraptan hak hukuklu olmalı. öd yaşayan yurt teritoriyatını, ödleri öd öz dilini, öd devini, öd teritoriyatını değişin dolandırışını ödünü alma öd ellerini almağa hakkındır. Olu beylikle bir hatarda durup bir yurdun bütünlüğünü saklamadı. kanunçılığa hem mehtini borç etmeli. Bu işli devlet kurmağa hem mehti hakkıllı. Şu sebeptenim, eger Azerbaycanlı şu mesele hemişeden ayır, ayr, ayır, şu mesele, yani Ermeni'nin meselesi, şu uruş, dava, cencal, ayrılık bitmeyen iflenleyen bolsa, Eger yurdun içinde hemişe parakatçılıklı bolmogun isleyen bolsolo, onu hükmen adam hukuklar deklarasiyetini hemmesi boyun bolmaz. Hiç bir halkı, milleti, cinsi, dini ya ıı, milleti boyunca kemtül edilmenler. Şu etafi, şu meselede de gödevini tutunmalılar. Haçanın bir yurdun içinde. Dürlü milletle. Azu dolukta özlerini Öğütlerini hem mesbilen den derecede duyup, duysalı, koşama anamlı olsa. Bu öz yurdunun ıkbali, öz ellerinin elini anamsalı, hiç var. Halk bir veri bilen buluşmaya. Şuda dine arzu de gepte äleki dünýäniň 3/4 meriginde şuda. Onda mesal Amerika. 50 tane şitat, 50 tane devlet, dürli milletler. Bütün Avrupa halkının milletlerinden tutta bütün dünya, Hindistan, İran'dan, Arap'tan, İslendik, Yevrey, Ort, hem mesela. Yönü şun yani 50 statdan bolon, 50 devletden ibaret bolonam. Ö problemalarını bir-birini hormat koymak bilen, kanunu hormat koymak bilen hem mesenin devlet dolandırışında den derecede hak hukuklarını hakikatta amala asırlan için Hemem Hem mitbuqat hem, hem hem adatlı giyingden bolonluğu üçin hem, hem hukumete devişinde adalatlı sud, sudlon qadiyetin bolonu üçin öz meselelerini paraqatçılıq köçürdiler. Xalqın fikrini üns verýär. Xalqın islewini hemişe kanaatlandıracak bol yani. Dürlü toparlı. Bir verilen onşuk bir büyük devlete hizmet etmen uğruna uğurtturacak bol yani. Şolçin bütün dünya hükmüdür. Yani. Şu sebepten hem bizim hem memnun demokratik bu işle ardı ki adam hukuklar deklaratiya dol yerine yedip şu mesele hemişelik halkının içinden ayrılsın indim meyle bizim Azerbaycan halkımının içinde bir düzgünçülük uruş bolmasın indi hiç bir Azerbaycan'ın grajda kusunmasın yönüştad belli merdat var. Birinci, Türkiye devleti hemme metaraplayın öz ildeşlerini kolladı. Şu, hadir ki dünyanın kuruluşunda, hadir ki devurdu, şu dağdan nehirli vazıplığını, o şu yenişte nehirli tefir koyallığını hem mekşer Şu sebeptenem, Biz isle isleme, Ö hukuk ulgamında yetcek goltu. Ö erkilligme de adat ulgamında yetcek goltu. Türk devletleri bir birni qollu sona, bir birni iwnedur sona, şu dunyada haderki sistem adı. Ö ornumadı, haqiqiy ornumadı eylemeği devlet bizi kim yanak, rolunun bağlılığını hemmemiz gödü yetirdik. Şol çinim, şuna hemmemiz vopalı mı olmalı? İkinci işte de yeni bellecek dedim. Olan Turkmenistan'ın pozisyonu. Bir cinayetkar toporlu, nitral sözden cinayetkarçılıklı şuneçelliğin hayırlılık geliyor. Bola neutraliteti dige bir zat için. Ona muna pul verip, haiş edip, allala registrasi ettile. O da şundan var ki, men cinayetkar öz yurdumda, öz halkımın karşısında neyli cinayet ettimim, sizin işiniz bolmosun, biz neutral sol çinim, siz kırılışım, ölüm, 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 men bilen işim bolmagan meýdi. Şol çinim neutral sözni bula jinayetkar çyn hayırlanýandy. Öň garnaşlarynyň haqy bolýar, haqy alny 30 ýylda başga bir ketek döwlet şol territoriýasyna alýa tehin çykarmaly. Öz iyileşlerini korlayanlı, yençiyanlı, anar veriyanlı, men nitral, men ejim yok, dip Bidine, bir dine bir jeniyet öz yuwurdymy talamağa maňa ruhsat ber. Şol üçin men size viziatky berdim. Siz näme etdiňiz? Şonu Men siz işim ýok. Aha. Bizim yuwurdymyzda otur eýla e, e oturan jinayetkarlaryň toparlanan pozisiýa dünýäňizde. Ne, ne bir adam kärçilikli, ne gelip çıkkandat, ne dünyada bar bolun fiyafi deve kabat geliyor. Şol için dine şu cinayet kara mahsus bolun yuvurdu talama uçun Türkmenleri horlap adar berme uçun Türkmenlerin mallarını hem mi erkin eyleme uçun fiyafat. <laughs> Şol için Neutraliteti Türkmenistan'ın. Dini Türkmenistan talama oçu gerek olanda. Şu bile men şu unki ta oğlum